phim nyuj vais. Zaj ntawm no kuj yog ib zaj uas hais txog phim nyuj vais nyob rau sab teb chaws Nplog thaum 2014, 2015 ntawd. Dhau tau tsis ntev no nyuam qhuav yog tsib rau xyoo no xwb, yog li ntawd hmo no kuv thiaj yuav muab tau coj los tham rau hauv YouTube no rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws tau mloog ua ke. Yog li ntawd thaum lub sij hawm ntawd yog uas lub sij hawm luaj luaj teb ces txawm muaj peb tug nyuag hluas lawv sib yaum tau tias lawv yuav mus plob rau pob pem lub uas roob Kho Siab uas yog ib lub roob uas loj heev nyob rau sab teb chaws Nplog thiab. Yog li ntawd tej laus thaum ub no ces lawv kuj nyob rau lub roob Kho Siab ntawd coob heev. Ces thaum no pab niag hluas ntawd txawm sib yaum tau tias lawv yuav mus plob rau pob pem lub roob Kho Siab ntawd. Ces pab niag hluas ntawd ces ib tug txawm hu ua Xais, ho ib tug hu ua Tuam, ho ib tug hu ua Lis. Lawv yuav mus plob li ntawm plaub hmo tej lawv mam li rov qab los tsev no ces lawv uas txawm sib yaum tau. Ces lub sij hawm no yog lub sij hawm uas luaj luaj teb na, Hmoob tseem luaj luaj teb ces yog cov luaj ntxov no ces kuj luaj tas lawm thiab, ho yog tias cov tseem luaj lig no ces tseem tab tom luaj luaj uas tseem rau rau siab luaj ntag. Ces pab niag hluas no txawm sib yaum tau li ntawd lauj, ces txawm mus rau pob pem tawv tsuas. Thaum lawv mus txog pob pem tawv tsuas ces lawv thiaj nce nto ntawd rau puag saum hauv tsuas ces twb yog li ntawm 4 moos tawm na. 4 moos tawm ces pab niag hluas ntawd tseem uas sib yaum tias lawv yuav zov nag ntawd li ntawm kom txog li thaum uas 5 moos ntawd ces lawv mam li tsom ntawd rau pob tim roob Kho Siab. Thaum lub sij hawm 8 moos 30 tawm ntawd mus ham 9 moos ces lawv mam li tsom rau lub sij hawm lig ntawd thiaj muaj tsiaj no na. Ces pab niag hluas ntawd tseem sib rhais chaw nyias pais zov nyias nas ib qho lawm na, ces Xais ua li ntawd Xais no ces Xais mus zov kiag ntawd uas ib daim lag zeb tseem mus zaum ncaj ntawd ces hmab mas dai ntwg niab ho tsaus nti ntxiv muaj nas tas tas thiab lauj. Ces ho ua li ntawm Xais ntawm Tuam no ces Tuam mus zaum kiag ntawm uas ib lub qhov ntuj, tsis paub tias muaj qhov ntuj ne yom, tej laus thaum ub no ces luag thiaj paub, ho tej me tub me nyuam ntawm no ces pab tsis paub na, ces mus zaum kiag ncaj kiag ntawm qhov ntuj ntawd. Ntawm lub ncauj qhov ntawd mas tsaus li tsaus ho nplooj hmab mas yeej npog luas ntag, hmab mas cab rau kaj rau niab rau ub rau no ntxiv muaj nas tas zog li na. Ho ua li ntawm Lis no ces Lis mus zaum kiag ncaj uas tom no ces nws uas los poob rau kiag tom uas ib koog hav pos liab tom no mas ntxim ntxim muaj tsov li, tsis tau luag li ho lam xav xav mus plob xwb lam mus xwb mus txog pem mas ib lub siab xav tias ntshe yuav rov qab los tsev tsaus ntuj thiab mas cas ntxim muaj tsov tag npaum li, ua cas yuav ho tseem mus thiab lauj, tseem xav tau li ntawd ntag. Ces pab niag hluas no txawm mus zov nas ib pliag tuam zaum ib niag nas mas quaj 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 tshe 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 kiag ntawm uas lub ncauj qhov uas qhov ntuj ntawd tab sis mas thaum ntawd ces twb yuav tsaus ntuj, nas ces nas tuaj tsaus tsaus ntuj thiab lauj, ces Tuam muab lub teeb tso los tsom tsis pom tus nas li os. Nyob nyob ib pliag zog ces niag nas ntsiag lauj, ces lawv mam li uas sib kab teeb los mus rau ntawm qhov chaw uas lawv nyob ntawd. Ces thaum no lawv txog ntawd ces lawv tos kom lub sij hawm 8 moos tawm lawv mam tsom rau tau, lawv mam li tsom mus rau pog tim roob Kho Siab no ces lawv tos tos txog lub sij hawm ntawd. Ces lawv tsom ntawd mus rau tid no ces lawv tseem tsom mus hla ib koog uas hav toj ntxa thiab. Tej laus thaum ub no ces tej hav toj ntxa los ho muaj ntau thiab uas tej roob tej hav los lawv yeej tseg uas kom dav dav thiab. Tej hav xyoob hav ntoo los luag yeej tsis txiav thiab, yog hav ntoo txwj hav ntoo laus uas hav ntsuab xwb xiab xwb ces yog li ntawd pab niag hluas ntawd thiaj li tsom ntawd mus rau pob tim roob Kho Siab na. Thaum lawv tsom tsom mus txog pob tom uas hav toj ntxa tod ces lawv tseem ua zaum so me ntsis no ces hnov ib niag plas uas cov plas uas quaj ntawd no mas xyov hu li cas thiab yom, tab sis mas nws quaj tias ub ub no na, ces tseem quaj tau ob suab li no no ces Xais qog ob suab thiab. Rau qhov tias tej cov niag hluas ib yam xwb no ces uas tsis paub tias tsis paub tom ntej tom qab uas tsam ho ua li cas ho txhaum luag thiab yom, ces hnov tau tias dab tsi ces yus cia li qog xwb no ces niag uas hu ua Xais ntawd tseem qog tau ob suab thiab. Ces Xais tseem hais rau Lis tias kom Lis qog ob suab thiab seb ho puas khwm thiab no ces Lis tsis paub dab tsi thiab lauj, ces Lis kuj qog tau ob suab thiab. Ces thaum Lis qog tas li no ces Tuam ho ib nyuag loj zog ces Tuam ho tias ub txhob qog lawm uas peb ho yuav mus thiab. Ces thaum pab niag hluas no sib tham tau li no ces lawv tab tom uas sawv kiag uas lawv yuav mus lauj no ces lawv nyuam qhuav txav kiag tom ntej xwb os, ob peb ruam xwb ces xyoob ntoo txawm sib cua mas nrov vij voog vij voog los ho nplooj qhua nrov vij plaj tod los cua mas ntsaj muaj ceem tsis muaj ceem, xyoob ntoo laim txias nplooj xyoob nplooj ntoo mas tshee mus nyoos. Qab nplooj mas ntxeev dawb paug, tsom teeb rau saud mas yuav tshee nyaim mos looj xwb lauj. Ces npaj niam hluas no ces tsis tau luag li lauj, ces tuam tias dhia xwb lauj, zaum no mas ces peb cia li dhia kiag qhov no mus rau pog tim lub tsev tim xwb ntag no ces pab niam hluas ntawd tseem khiav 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 na, khiav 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 mus txog ntua pog tom uas dhau plaws koom hav toj ntxas koom hav zoov laus ntawd lauj no ces mus txog ntua tom uas cov hav paj dawb uas los yog cov hav nroj dub tej los thaud uas ib txwm nyob mas yuav muaj ntau ntau, ces cua mas hlob tsis hlob mas ntseej cov niag teb mas xa mas peb yawg ntawd mas yuav luag ntog yuav luag ntog xwb lauj, nroo mas puaj luaj raws roob xwb ntag. Ces lawv khiav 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 mus txog ntua tom tsev ces qhib kiag qhov rooj ces nkag plho tsev mas tsis paub hais li, tsev mas nkij nkhlej nkaj nkhlaj mas nkaus li lawv xuas qw, lawv piab mas nti nthaj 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 li, qhov rooj mas phim poog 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 ho, mas nkaus li lawv xuas qw nraum zoov lawv khob qhov rooj lawv muab diaj mas nkij nkhloj nkij nkhloj li. Ces thaum no lawv txog ntua hauv tsev ces ntshai dhau lawm lauj, ces Xais tseem hlais kiag tau ib sab khau uas muab hlawv kiag ntag na, muab hlawv kiag ces tsw tsw thiab cua ces ntsiag kiag pliag zoj. Tuam ces Tuam tias kom lawv kho chaw cia li pw xwb tsis tau lawm hmo ces tsis noj li tshiab plab los ua xwb ntag no ces kho kiag chaw rau ces peb niag hluas ntawd pw kiag rau saum txaj ntsiag kiag pliag zoj xwb os. Hnov mas cua mas nrov ntshaw nrooj puag pem lub roob kho siab uas roob loj pem na, nrov mas vij vooj vij vooj pem los ntag. Ub, los mas lub tsev mas mom nkaus li yuav rho ncej mas, ub, yug tej ncej txaj mas mom nkaus li ib tug diaj lub txaj mas yuav rho yuav rho li ntag. Lub tsev mas nkij nkhlaj nkaj nkhlaj mom nkaus li muaj ib tug neeg nyob sab nraum no rhuav mas tsis paub hais li, ces tsis tau luag li lauj. Lam qe muag xwb os, rab phom mas puag rawv ntawm xub ntiag yeej tsis tso li ntag. Ntshai dhau. Ces thaum no hnov kiag ntsiag zoj xwb ces hnov zoo nkaus khob khob ko loos yas ntag lauj. Npaug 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 no puag pem taw tsua tuaj ntag. Hnov lub suab deb deb os, tiam sis mas lub tsev mas twb yuav rho yuav rho nkij nkhlaj nkaj nkhlaj li ntag. Ces tsis tau luag li lauj, kam kam ib hmos mus txog ntua thaum 4 moos sawv ntxov. Ces huab cua los kuj ntaug thiab pom kev los tej niag duab tej niag xyw ntawd ces ntshe nws kuj txawj ploj mus tsis nyob rau thaum nruab hnub ntawd, nws ua rau thaum hmo ntuj xwb ces kuj pom kev thiab ces pab nyuag hluas ntawd nws kuj mus zov nas rau puag pem taw tsua uas yog roob kho siab ntawd. Ces thaum lawv mus zov ntawd los ib niag poj qaib qus tuaj, poj qaib qus tuaj kiag ces Xais pom ntag. Xais pom niag poj qaib qus mas dhia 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 nplooj qhuav mas rhib rhuaj rhib rhuaj tom tuaj ntag. Xais tau loo phom rau ces pawv kiag los ntag lauj. Ub, tau loo phom rau tsom kiag rau ces tsom zoo ces pawv kiag niag poj qaib qus lawm. Tshem kiag rab phom, ntsia kiag tom ces niag poj qaib qus tshee qab tau ntag. Rov qab tau loo rau pawv kiag lawm thiab. Tshem kiag ces niag poj qaib qus tseem tshee qab li qub xwb na. Ub, Xais tsis tau luag li thiab lauj thaum no na. Ua li cas los tsis tau luag ntag, tsis tua niag qaib qus li lawm ntag. Cia li tso sam ntws los mus rau nram tsev no, ces los qhia kiag uas Tuam thiab uas qhia kiag rau Lis xwb ntag na. Ces nws mus zov nas pem los yog nws mus zov qaib qus pem no, nws pom ib tug poj qaib qus mas, ub, los mas nws taw kiag phom rau mas tsis pom li lawm ntag. Ho yog tshem kiag rab phom no ces pom niag poj qaib qus thiab no na. Ces thaum no ces los qhia li no rau uas Lis thiab Tuam nkawd no ces ob niag hlob ntawd los kuj tias, Ob, zoo li no ces cia uas lawv rov qab los mus tsev xwb, lawv tsis nyob lawm. Rau qhov tias thawj hmo lawv tuaj xwb no ces lawv twb ntsib li ntawd, tsam ces hmo ob no ces luag ho rov qab los muab lawv thab li ub li no thiab ces yuav tsis zoo nyob ces lawv yuav rov qab los mus tsev no ces lawv lub siab xav lawv tuaj mus pw li plaub hmo tsib hmo no ces lawv tsis tau tua ib phom na. Ces lawv ua tshais noj tsuag tsuag tas 9 moos ces lawv noj tshais rau lawv ntsw ntsev thiab noj mov ntxuag dej xwb ntag, tshaib plab tiag tiag li los kawg cov npe nyob tsis tau na. Ces thaum no ces lawv noj mov tas ces lawv thiaj los rov qab los ces los dhau plaws lub hav toj ntxas uas los poob kiag rau puag nram taw tsua qhov lawv zov nas los mus ces lawv thiaj tau luag thiab siab thiaj loj. Ces thaum no los ces los txog puag nram zos no mam li los nug lawv tias nag hmo uas lub ntuj nws ho zoo li cas thiab puas cua hlob puas yuav ntxim los nag thiab nws zoo li cas no ces tej niag laus mas tias, Ob, nag hmo mas lub ntuj no tsis ua cas lauj, nws kaj nrig thiab nws qaim li nrig xwb tsis muaj dab tsi. Lawv thiaj paub tias, Ob, yog li ces yog phim nyuj vais hem xwb no ces tej niag laus tias, Ob, yog li mas tus duab tus xyw phim nyuj vais hem, rau qhov tias yeej tseem muaj muaj tej niag duab tej niag xyw phim nyuj vais thiab ces nej mag phim nyuj vais hem xwb, tsis muaj dab tsi no ces ob niam hluas ntawd tsis muaj ib tug nas ib tug noog noj li os, ces rov qab los qhuav xwb ces tsis tau dab tsi li na. Ces los txog tsev ces tso kiag rab phom, yeej tsis hais txoj kev mus plob li os, zaum ntawd ces swm kiag es yeej tsis mus li lawm na. Txawm lawv tuaj muaj ib tug neeg tuaj mus yaum mus plob los yeej tsis mus li lawm ntag, rau qhov tias ntsib li ntawd ces ua rau nws ntshai heev thiab nws tsis kam mus lawm na. Ces zaj dab neeg no nws yog ib zaj uas tshwm sim muaj tseeb uas nyob rau xyoo 2014 hos 15 ntawd muaj tseeb tiag tiag nyob rau sab teb chaws Nplog no. Thov ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom phooj ywg uas nyob hauv YouTube no tau mloog kuv zaj dab neeg no thiab thov ua tsaug ntau ntau.